Tere kõigile! Järjekordne nädal on möödas, olen praegu viimaseid minuteid Männiku metsas koertega jalutamas. Kui te kuulete põmmutamist, siis kuskil käib laskmisharjutus. Aga eelmisest nädalast pidin vastama kõige rohkem küsimusele, kas ma kandideerin kohalikel valimistel. Sest teatavasti on ette valmistatud seaduseelnõu Riigikogule, mis annab Euroopa Parlamendi saadikutele õiguse kandideerida kohalikel valimistel ja ka minna tööle kohalikesse volikogudesse. Kas ma seda teen? Ei. Olen selle väga selgelt otsustanud, olen oma erakonnaga arutanud ja ma ei kandideeri kohalikel valimistel, sest olles Euroopa Parlamendi saadik ei pea ma seda õigeks. Ma ei pea seda õigeks mitmel põhjusel. Esiteks on see täiendav töö, täiendav koormus. Seda tööd ei saa teha distantsilt, kui elu normaalseks muutub, vaid peab olema seotud kohaliku kogukonnaga rohkem, kui ainult seal elama ja mõnel koosolekul käima. Euroopa Parlamendi saadiku töö kõrvalt seda teha, ma lihtsalt ei näe seda võimalust. Jah, Euroopa Parlamendi saadikul on tõepoolest reeded vabad, nii-öelda vabad, kohtumiseks valijatega. Aga Euroopa Parlamendi saadik on valitud kogu Eestist, Eesti valimisringkonnast, mitte Nõmmelt või mitte Hiiumaalt. Ja seetõttu peab Euroopa Parlamendi saadik tegelema valijatega, mitte ainult oma kodukohas, vaid üle kogu Eesti. Nii et seda ma olen teinud, seda ma teen edasi. Kui mu kolleegid otsustavad kandideerida, soovin edu, loodan, et nad siis ka lähevad volikogudesse tööle, sest vastasel juhul oleks see valijate petmine. Ja Euroopa päeval käidi välja tuleviku Euroopa konverentsi algatus. Seda valmistati ette aastaid, nüüd on ta tehtud ja kogu ettevõtmise mõte on koguda tavainimestelt, kodanikelt, organisatsioonidelt seisukohti selle kohta, millist Euroopa Liitu nad tahavad. Ma arvan, see küsimus on praegu väga õigeaegne, sest eks praegune COVID-kriis näitas, kus on Euroopa Liidu kitsaskohad, mida tehti hästi, mida tehti halvasti, mida saaks teha koos ja koordineeritult palju paremini. Nii et lugege palun neid linke, mis ma olen lisanud. Mõelge kaasa, osalege selle konverentsi töös. Esimene plenaaristung on 19. juunil Strasbourgis, kus on siis kohal nii Euroopa Parlamendi saadikud, kohalike parlamentide saadikud, on tsiviilühiskonna esindajad ja valitsuse esindajad. Vaatame, kuidas see läheb. Ma ei taha nõustuda, et see on puhas mõttetu jututuba. Kui see konverents paneb inimesi mõtlema Euroopa Liidu rolli üle ja kaasa arutama, siis on ta minu arvates juba oma eesmärgi täitnud. Ja päris viimane märkus. Väga kahju, kui tõesti peaks koondatama Kaitseväe orkester. Olen välisministrina teinud läbi koondamised, palkade vähendamised, saatkondade sulgemised. Ma tean, kui raske see on. Aga ka siis püüdsime me koondamisi vältida. Vähendasime palku, aga püüdsime inimesi töökohtadel hoida. Nii et ma loodan, et Kaitseministeerium leiab teistsuguse võimaluse kokkuhoiuks ja ei koonda orkestrit, mida me kõik tunneme, mida me oleme näinud mängimas aastakümneid, millel on nii pikk ja kena ajalugu, ilma milleta tegelikult ei kujuta ette Kaitseväge ja ei kujuta ette ka Kaitseväe paraade. Nii palju eelmisest nädalast, olge terved, hoidke ennast, vaktsineerige kindlasti, kui see võimalus tekib, kandke siseruumides maske ja kohtume nädala pärast.